ini adalah satu gambaran untuk saya menggambarkan. Kita selalu kata, oh Malaysia is okay kan. Memanglah okay lah. Tapi kalau kita lihat dari segi kita punya planetary boundaries kita yang saya sebutkan tadi, dan juga social foundation, kita sebenarnya dalam kaedah yang agak berbahaya. Kita telah meningkatkan emisi carbon dioxide dan juga kita punya footprint dan sebagainya. Datuk Sri Zaini dengan saya bekerjasama kuat sebenarnya sekarang untuk melihat bagaimana kita boleh membangunkan satu planetary health framework untuk negara. Tapi kita banding dengan Vietnam. Vietnam adalah satu negara ASEAN yang sangat bagus dia punya ecological ceiling. Tapi kita kena lihat sama ada dia punya social pun bagus. Kerana kita tak hendaklah kita protect semua benda tapi manusia sengsara. Jadi macam mana kita nak cari keseimbangan itu. Jadi ini adalah satu gambaran untuk kita memahami bahawa alam sekitar sebenarnya sangat berkaitan dengan ekonomi, dengan kaedah sosial, penyakit, dan ini memerlukan kita membawa sama, maknanya satu approach yang lebih broad, holistik, yang juga memerlukan political leadership, economic and social leadership. Tapi yang paling penting saya nak sebutkan Datuk Sri, yang seperti Datuk Sri tanya, macam mana kita nak hidup dengan cara yang sustainable, yang lestari. Bermaknanya kita tak boleh salahkan saja ini politik, ini ekonomi, ini sosial. Sebenarnya kita sendiri manusia, dan inilah konsep planetary health, kesihatan manusia adalah sangat berkaitan dengan kesihatan alam sekitar dan planet. Tapi yang mengubahkan kaedah ialah kita sendiri. Maknanya kita hidup dalam satu era yang kita sebut anthropocene, di mana manusia membuat perubahan yang paling ketara kepada alam sekitar dengan aktiviti-aktivitinya. Misalnya, bagaimana kita pilih makanan. Datuk Sri tadi sebutkan tentang transportation, mengeluarkan banyak carbon dioxide dan juga greenhouse gas. Tapi sebenarnya makanan pun menyebabkan banyak masalah. Di Malaysia, 45% daripada makanan yang sampai ke landfill, mana tempat kita buang sisa makan, boleh dimakan lagi. Maknanya kualiti makanan yang dibuang tu 45% boleh dimakan lagi. Dan kalau kita kutip dia, kita bayangkan kita kutip bahan sisa yang boleh makan lagi, kita boleh beri 12 juta orang makanan 3 kali sehari. Bayangkan dalam keadaan sekarang, harga kos makanan sangat tinggi dan kita membuang makanan dengan begitu banyak. Tapi impaknya sebenarnya, makanan tu tak saja duduk dekat landfill, dia mengeluarkan methane, iaitu satu daripada greenhouse gas yang paling bahaya, lebih bahaya daripada carbon dioxide. Jadi cara kita hidup, kita membuang makanan banyak sisa, kita membeli tanpa mengira ada banyak lagi barang dalam peti ais, dan kos makanan sangat tinggi sebab the demand is so high kan. Jadi ini satu daripada yang kita kata apa kita boleh buat. Sebab artikel saya dalam The Star bulan ni telah memberi beberapa tip. Membuat shelfie, bukan shelfie, ambil gambar, bawa pergi supermarket tengok apa yang ada lagi dalam peti ais, jangan beli lagi benda yang ada kan. Dan juga apa yang kita pilih makan. Saya sendiri, Datuk Sri tahu, saya pilih untuk tidak makan daging. Sebab ia adalah mengeluarkan carbon dioxide yang paling tinggi, dan untuk mengeluarkan satu burger memerlukan 5,000 liter air sekurang-kurangnya. Jadi dahlah kita kekurangan air di bumi kita sekarang. Jadi saya